Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoroy Awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZJB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa Desikpe. Mga tugang, day pong personalan si Henry M. Tagahapot lang, maghaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot. Digdi po mga tugang sa DCGB Radio. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Calalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa iba't ibang treatment ang iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, sa Watson, South Star Drugs, in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kumusta lamang po sa tuyang pagkaaga? May nag-upload ka sa bago, baka may concern ito. Pwede na pong mag-upload, so nag-upload ka sa bago ha, baka po may concern ka, sige na po. Pag-upload na tatawan ta katabi, keep prioridad, may kinaraman dyan. Ito yata yung number na nag-upload ka sa bago. Hello, good morning. Hello po, Sir Hen. Yes sir, good morning po. May paglilingkod. Ano po ito, Sir, na nadadangog minggaro dalugdog? So, mayon po ina nga nagtatanaw. Dalugdog? Oo, pero tapos kasabay na nag-uura na ako. Ay nako, saan ka po parte sir? Taga saan ka? Barangay hindi. Baka Hindi ba kakay? Talaga? Oo, nagdoong bisis, nagtanog na, garo dalugdog. May nadadangog ka mong gari. Oo. Tapos may abo? May abo, totoo
kan mga pirang minutes sir, may abo nang minabang sa... Sige sir, tamaapod kami sa Pibox ha. Bata dyan baka sa sa Bakakay. Dalugdog niya po ito. Yung nga ni, kung dahil man lamang kikuan, dahil man ki mga thunderstorm sabi kang pag-asangon niya na aldaw. Pwedeng mayon, ano po? Yung nga sir, i-verify ko muna po sir, ihapot ko po sa Pibox ha, mahapot naman si Joshua. Yo. Salamat sir. Sige sir, salamat na maray. Yan databi sa Bakakay, may nadalangog mga tugang nagari dalugdog o rumbling sounds, no? Tabataan Fibox ngunyan. Gusto ko makahoron si Doreen na Belende, ngunyan na pagkaaga di po sa tuyang programa ta. Verifikarong ko, ihaputa ta. Halang kawunon ang sulfur dioxide emission kang Mayon Volcano. Kaya ito kan nagko-cover kami kaan, mga reporters kami. Kan mga panahon, ang pinmiming nadadangog, iyan na word na pag naglangkaw na ang carbon dioxide emission o SO2, buda naglalangkaw ang pigaapod na low frequency quakes. Iyan delikado iyan, mga tugang na may namumuong makusog na aktibidad ang bulkan. Kan panahon iyan kan mga reporter, pigabantayan may ang kaito kan panahon, buhay pa si Edna Laguerta, buhay pa ito sa Manong si Rick D. Yan buhay pa sinda ka ito kampano na ito. Mga reporters kami ka ito. Boda sara basta ka ito kam 1990s, no. Pag matugaan mayon, pigabantayan may na pag sunod-sunod ng report halang kawon niyang SO2, carbon dioxide, boda iyan na nakakadagog na low frequency quakes. Ang low frequency quakes kaya, pero tonton, hapot ko giraray po ini sa Fibox, no. Ang low frequency quakes, sulinog iyan hali mismo sa laog kang bulkan. Linog na naghihiro mga tugang dyan na monitor ang kansendang mga aparatos na may nagtataas sa crater kang bulkan. Yan, ha. Low frequency quakes, no. And then, ngunyan, ang apod kayan, ang term kan uson, nag-uuson ngayon mayon, nawara yan na term na ngunyan, dahil napiga para garamit, pero masabot ini kan mga tao sa palibot mga tugang kang bulkan, na nag-uuson ngaya ang mayon. Gusto sabihon, iyan mga tugang so pigaapod ngunyan na ano iyan, pyroclastic density current. Yan. Uson. Masabot ko ta ini na term na ini kan mga nakapalibot sa Mayon Volcano. Ngunyan, ang ano yan, ang abo, ang talbukan, pasiring dyan sa Bakakay, Tamparos, pasiring na sa 1st District, hali sa Mayon. Tama, Manong Rick Mendoza. Sabi ni Manong Rick Mendoza, ash dispersion towards Bakakay. Kaya kan sarong, kan last week baga, nanao ki mga, ano ini, nanao mga tugang ki mga, ano ini, ki mga, face mask, tabi dyan sa Bakakay, ta inot nang buminagsak dyan so abo, kan sarong simana. Di ba? Kaya, ngunyan, pirmina iyan tabo, o nag-apod sa tuya, taga Bakakay, taga hindi, may dadangog na siya na gari dalugdog. Ang hindi Bakakay, yun iyan dyan sa may, ano iyan, sa may kataning kang oo. Lol. Ano nga? Kataning kang oo kasi hindi. Oy, di ka masabutan ng corny ang Joko o nagiulo ka muna nag-antabay? Di ka masabutan ko. Nagiulo ka muna, cornihan ka mo. Nagkakanawag na sa kidalugdog na baka ngayon mayon ini. I-verify ta to. Taga rin nadangog ko si Josh baka sa bago. Maduman siya. O baka tabi, Diyos, ba pwede mong i-text si Doreen na Belende, apudan ko ngunya na aga. Importante ini, na masabutan ta. Diba? Masabutan ta ini, tabi, na, basta kayo itong mga reporters kami, low frequency, uson, buda yan mga tugang nakuan, buda yan na, ano ini, buda yan na, sulfur dioxide emission. Pag alang kawuno, no, yan, ang magma,
titisabog na yan, yao na po mga tugang sa crater Kambulkan. Ha? Iyan kayo. Pero di ko alam kung nagbaragungon yan ang sa indang mga parameters. Kaya kayo po tang makahoron si Miss Doreen Abelende. Diyan ko baga hinapot kayo si Edwin na Peralta ka nag-report siya. Ngayon ko, Direk Edwin, anong color kan ozone? Sabi ni Edwin, mukhang nga tabi BP. Kasikatan ba ito ni Mocha Ozone? Mocha nga ang kolor. Hello? Hello, baby. Hello, amigo. Bago ang dalugdog. Ano, sir? Si Jason. Saro ka man na. Sarawa yun nung kama na. Nasabay ako sa mo? Saro ka man. Ako, dahil naman piggagamit ko na ng Ozone, BP. Ano, yung ano, pyroclastic density? Paano man gamit ko na yan? Lilipat niya sa daga. Latosunta ka na. Nakabot ka ning negros. Awin na. Ano? Ano bang lunes? Pagkalunes-lunes. Ano ba ang problema? Di, ang Pagka lunes, ang problema. pagkalunes-lunes sal tabata kasi pagparami sa alas 7 bareta. Ang title ko bareta alas 7 mabalik. Basta, nangarap po, Ah. ano sa dalugdog. Ayo. Yan sa OKFM. Tapos si Ozone, dahil na piggagamit ko niyan, sabi ko parang lipat ako yun. Ora na, linipat niya eh. Sige, salamat. BP. Okay, bye-bye. Sarap manuwil man. Sarap ayon man iniwan ng laking eh. Di ba? O di, basta yan po tandaan niya, kasubago sa Bareta, 13,000 tons per day ang pigluluwas. No? Kung halang kawuno niyan, tabi, paano yan? Mga tugang na bagay na iyan. Di ba? Kasi, sabi sa kuya kan texter, tabuha ka nga ya, Henry M. Anong yung hindi? Yun, bang hindi ba kakayaon yan sa may super sharing baga sa may mga resort, di ba? Okay, di bueno, mga tugang, o tatod, abangan kakahurunong kong pag-asa, ang pag-asa, ang Fivox tabi, no? May kinaraman dyan sa kamugtakan kam panahon na yan. Pero, mga tugang, tungkol naman tabi duman sa tamay naghaputig di. So, piga-abangan ta mga tugang na, so low pressure baga, nayaon pa sa luwas kan par, o di maghadit ka ito. I-reiterate ko lang tabi, so sabi kang pag-asa, di ka ito maghadit, mga tugang ang pag-asa, itong LPing ito, pag medium ang tsansa na maging bagyo. Kung maging bagyo man siya, dahil po matama sa anuman mga tugang nakadagaan kang Pilipinas. Good morning. Dakol po talaga abuligdi sa igang. Yung nga ni, pasiring dyan sa Endotabi, sa may partikan baka kay Albayta, pasiring dyan sa Paros. Di ba? Pasiring dyan sa Paros tabi. Kaya medyo na spare mga tugang ang ang 3rd district. Dati 3rd district yan. Ngunyan tahabagat tabi. Kaya ang Paros, pasiring po dyan sa Endo, mga tugang sa Bakakay. Kaya, ano ang dara? Gusto kong ulitin in-interview kay si Dr. Cedric Daep, si Dr. Chris Gianan. Dr. Chris Gianan. Tama ba? Si Dr. Chris ba yun? Si Dr. Chris, si Dr. Chris pa, gines ko sa Radio Klinika, na ang abo, nahali sa mayon, di dapat kita kaan magpapara, di dapat kita kaan magpapara singhot, na mahangos ta iyan, may duwa tabing metal iyan na dara. Hello? Hello po, Sir Ren. Good morning. Yung nagdalugdog na naman. Nagdalugdog na naman? Oo, yun na naman Yun naman, yun yan makusog. Iyo? Makusog, oo. Talaga? Oo. Ang barangay hindi, Sir. Kapanin man lang kami kang barangay Bunga. Ayo. Ako ang pala, oo. Sabi po, oo. Okay. Kaya, salamat. Sige, Migo. Alright, on. May nagdalugdog na naman data. Sige, mamaya, mamaya ang mga tugang, takawro nung tatabi so Fibox.
Si Miss Doreen kaya, paminsan, di mas ako nagisimbag. Ang ano yan, dahil ako nagisimbag si Doreen, na Dolindes, tabi, so resident volcanologist ta dyan. Si Joshua ang pigapakonta ko sa iya. Iyo po, actually, garmay number ako sa iya eh. Doreen, ayan nga, may number ako sa iya. Kaya lang, yung ano ito, Abilinde pala, sorry. Doreen Abilinde. Yan, ha? Baka lamang makahuron tatabi itong taon, mga tugang ta. I-try kong apudan. Baka lamang simbagong kita na Doreen, ha? Kundi, si Joshua talaga maduman. Maduman talaga si Joshua sa Fivox. Yan. Baka lamang. Nag-ring. Bata pa minsan driving ini, si Miss Doreen. Tabi. O kung bako ka ito, nakakadirekta kung nakakaapod ka ito kay DOST Secretary bagangon yan. Si Sengani ito si Dr. DOST Secretary ngon yan, PBOX Director yan. Si nalingawang kulugod, so pangaran. O yan. Kwan lugod. Nawala eh. Renato Solidom. Yan. Kaya ito naapodan ko ang direkta, kan siya po ang direktang, kan siya pa na mayo kan Fivox. Kaya lang yan, dahil nata, secretary na po siya kan Department of Science and Technology. No. Now, ano niyaon dyan mga tugang sa Abukan Bulkan? Duwa tabi niyaon dyan. Duwa niyaon dyan na metal na pag luminaw yan sa lawas mo, gusto ko ining uliton ha, tangani is na sa mga taga dyan sa Bakakay, kuwan ka mo. Kaya, na luminog sa lawas mo, dahil na, forever na iyan, na igwa katabi ki metal sa baga mo. Sabi ni Dr. Cedric Daip yan, kan magkauron ko sa programa, ta iyan mga tugang na arsenic, buda, silica. Yan. Sarong klaseng metal iyan, nahali iya sa baybay kang bulkan, mga tugang na natutunaw kang init na iyan kaya nagigis siyang abo. Kaya baga pag iyan ngayon nasa pa mo, nagraga mo. Ako nga ni ko aram kung ang baga ako may arsenic o may silica. Ta. Ano ini? Perang taon akong ko-cover mga tugang kan bulkan mayon. Ang pagigibong mi ka ito, may mask kami, buda mga tugang may dumugla, may botelya lang kaming dadarang may tubig, buda may panyo. Pag puminutokan mayon, nayaon na kami, nayaon na sa kwan, nayaon na sa kami sa maabo. Yan ang gigamit mi tabi na dumog na panyo. Dumog na panyo iyan. Takon gumamit ka ki mask. Ang mask nagatal antag sa ibang bakang mask, igwang kigilid na gari open. Minadalagan mangyara dyan sa abo. So, pag duminalagan iyan sa mo tabi na, sa mo tabi na baga, o kung asthmatic ka, o kung may helang ka patabi sa baga na iba, magkakaproblema ka sa paghangos mo. Araw ako, igwa akong allergic rhinitis. Kaya dahil sa kuya, pwede tabi manong Noel, ang mahamot, buda ang mabata, ang sa dungo ko ang gusto niya, dahil sa nang parong, desa ng parong katamtaman sana bako mabata, bako mahamot. Kung sabihon ang gusto kang dungo ko, daing parong bago sa nang sabunon. Iyo. Nataihiling mo ako, Noy. Noy, nataihiling mo ako. Kung sabihon, sabon sana sa kuya, okay na. Di ba? Now, iyan po na duwang metal na iyan, minadalagan sa baga ta. Iyan ang problema ta dyan. Ngunyan kung may hilang ka sa puso, may hilang ka sa baga, etc. Lalo na po sa mga adult, mga senior citizens dyan. Mag-ingat po kamo. Ngunyan, kung dahil po kamo kimas na nagbabagsak dyan ng ngabo, ulitong ko lang ini, ang dapat pong pang sulat, ibugtak ni bilang mask, tela. Iyan na tela na maski kan panahon baga ina koton na an sando baga koton yan kan panahon
Buda so pigawado kan mga lola ano nga napod kaan so pang iraro baga kan mga lola ano nga nalingaw ko sa apod ka yan kamison. Iyan po mga tugang gigunting gigisi iyan tapos di dumugon mo na kwan iyon ibugtak mo tabi sa dungo mo na mask. Ikaw kutang magayon na i-mask ko garing dahil ko pwedeng taramon sa ere. Ito, cotton man ito. Magayonon sana. Basta na ginamit. Ano nga yan, Mr. Maceda? Wala, basta. Basta na ginamit, marayon ito. Kundi ko niyan, kanak lang ko niyan, cotton, bako, so... Ay, hinda. Spaghetti da sabi ni Joe, spaghetti, may spaghetting so. Spaghetti na. Ay, hinda. So, yan po, seryoso ha, seryoso. Aki, nag-eskwela, bata may klase bagangon yan, mga tugang, buda may, etc. Naka-expose kita dyan sa luwas. Pag may abo tabi, ako aram kung may abo, ita ini sa kuyang sasakyan. Ini sa kuyang sasakyan, maski nga na yaon duman sa garahe, pagluwas mo, mariparho na may bagsakan abo. Pero may bagsakan abo, tapos ang auto, mariparo mo kung may abo ta. Ang windshield, mailing mang kulor. Kaya pamiyan, di ako nag-wiper. Kaya, nakaka-danyos yan sa windshield. Sumpiton mo na kitubig, yan baga na, ano yan, auto may tubig baga yan, sumpiton mo na kitubig o sumulinigan. O kung bako, kung umuran, pag umuran, makusugo ng uran, saka mo tabi gamitan ki windshield, ta para ibulos ang kuhan. Ta iyan na abo, matarum yan, tabi na hali sa bulkan mayon. Okay? O di sige, ringing lang si Miss Doreen, di ko aram kung nata, baka taon ma-live ta, ay, huni garong may text, ay wala talaga. Baka ma-live ta taon-taon, mga tugang didi po sa estasyon kang DCGB, masabutan ta kung ano ang sitwasyon. Alright? Bueno, aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta, Angel Mostaza. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dagdag na report, hali po dyan mga tugang sa luwas, kasabay si Angel, ngunyan pong pagkaaga. Angel, good morning Angel. Good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Daipa i-implementar, as in, daipa i-implementar kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, ang dugang VP Henry na 10 pesos na babayadan kan mga konsumidores balang pagdugang ini VP Henry duman sa napaguyunan na buffer fund dahil sa nasasabutan ninda ang karipisilan sa hanap buhay na pigakampang kanlambang individual. Ini VP Henry ang pahayag ni ALECO Acting General Manager Wilfredo Buxit matapos na ilatag ka ini ang kantidad kan koleksyon kan kooperatiba para sa inang buffer stock fund na pinunan bagay ni VP Henry kan taong 2024 kung sa inenod 10 pesos ang pigkokolekta digdi as in sagod mo niyan VP Henry na 2026 kung sa nakapagkolekta na sinda VP Henry asa 45,263,092.29 sentimo. Nabawasan ini VP Henry ka nasabi nga buffer fund ni nasa 8 milyon na pesos o sobra sa 8 milyon pesos dahil sa pagbakal VP Henry nin mga materyales na kinakaipuhan para sa graray na pagrestorar ka na kuryente kan tamaan VP Henry ang probinsya kana Bagyong Christine. Ang nasabing kantidad VP Henry ang ipigbakal nin mga materyales na kinakaipuhan tangani nga may balik man ang kuryente sa probinsya mantang nabawasan pa ni VP Henry nin sobra sa 24 milyon pesos kan rapadukong giraray ang probinsya kan Bagyong Uwan kung saan ang nasabing kantidad naman VP Henry ang ginamit para sa restorasyon nin kuryente. Sa presente VP Henry minatada pang nasa 12,358,230 pesos and asin na 12 sentimos sa
sa nasabing buffer fund, asin ngunyan VP Henry kay magkaigwanin agma na Albay Electric Cooperative, ipiglag duman sa na AGM kan Aleco, na dai pa nida naldetermeran VP Henry o dai pa nida aram, kung rin man giraray ini idudugang, na 10 pesos na kolektaon sa pagsasabing aram nindaan kadipisilan, asin hagyat na pigla kampangunyan, kan lambang mga albayano. So yan, VP Henry. Yan ang sitwasyon. Kaya, Yan na, VP Henry, dengo na idudugang sa 10 pesos. okay. Okay. Sa Canada, VP Henry. Maray man. Pero, Inhale. di ako nakabuka kang ngimot-kimot marit. May lang na biskuit. O di, sabagay, good idea man. Good decision man yan. Kaya hindi kita masyadong magabatan kayam. Pero ang konsentatabi ni Angel, itong concern kan publiko tungkol sa pag-on-and-off kang kuryente, kimat-kimat, buda low voltage, anong sabi? Naipaliwanag niya lamang yan. Dahil yan, VP Henry, nabanggit duman sa AGMA, pero igbabaga kayan, VP Henry, kitig palawas na anunsyo ang Albay Electric Cooperative na nabasa ko ka nakalihis na Sabado. Na dahil da, VP Henry, sa itong may mga sabi digdi, due to strong winds and rains, there is a possibility of sudden or unscheduled power interruption caused by fallen branches, debris, or interference along our power supply. Gatol sa taling ako. Oh. Nagbibilang ka naman, VP Henry, kung tirang palso ka. Dahil man, takan na inot baga. Dahil man nag-uran, dahil man nagpaparos. Reklamo baga kan mga taga 3rd District. Di ba? Apo. Okay. Yan, VP Henry. Abo kung makakulong talonis ngunya, nabo kung magparasugpon. Pero aram na gantawo yan. Ayo. Okay. So yan, VP Henry, ang mga storya pa aligi sa luwas sa tuya kan PYZ Enterprises. Izo Mustaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Dadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Yep. Hello, Noel. Good morning. BP, kuman. Morning. Sa agmabaga, pitpaluwas sa storage duman. Yaw ka duman? Dahil gani, kaya nagkapot ako. Dahil man kinag-apot ka, amigo. Surcharge. Ano kaya So surcharge na. Garo kaya di man nasa agenda iyan eh. Di ba? Pwede pa sa open forum ko ta. May naghapot kaan. Di ba? Correct. Kung pera di ba ganito, BP? Dapat kapot siya na kortang naglalaog dyan, aram ka tao, una papasahin. Yan. Pwede. Hindi yung BP ang charges ninda o sa overcharge. Aha. 50 kada saro. Yeah. Aha. Depende pa sa imong namayadan. Una papasahin po ito, BP. Abot lang. Tama man ang apot mo. Ako dahil ko masimbag yan. Ano ko para po yan sila kang bumper stock nga ito surcharge naan. Ako ko ta, amigo, yan ang pagkabot sa surcharge na iyan. Gary, paano daw yan? Maigpit ba kasi na pagkabot sa disconnection, di ba? Correct. Saan pa yan? Siguro dapat adalan ang kaning masunod na mga miyembro kang Aleco board. May board of directors baga yan. Adalan nila kung anong polisiya may kinaraman sa surcharge na iyan. Budang pagkabot yan sa disconnection process. Correct. Bago na yan, BP, sa inapapaduman iyan na surcharge na charge nila. Yan. Budang saro pa dyan, gusto kong adalan ninda iyan ang tungkol sa pagbago kang pangaran kang bill. Yan. Ako sa personal ko man ining experience siya. Ang saro kong bill, ang nakapangaran, bako man sa ko, gusto kong i-transfer sa ko. Kadakol kang requirement. Tama ka, BP. Kaya baga yun na agmang anday ka man kan maka-attender kung kung ka ang nakapangaran sa resibo. Yeah. Kaya, gusto kong makauron si... Maka-value ka, BP. Oo. Ngunyan, gani ka naglaw sa kitagong. Ata na. Kung alibawa nga okay, so experience ako dyan, Migo, kaya ito, apik pa ugaring gayon kaya ito. Lingaw kung apik na, alay ko na. Gusto ko i-transfer sa sarong connect ko sa pangaran ko. Tinaman ako ganito, 2 pages na papel. Yung ako araw makaan, BP,
So kay Madiri, siyempre nakapangaral siya iya. Correct, oh. O kung itatransfer ko na kan si Mami 94 years old na, ano pa man yan? Iyo. O, itatransfer ko sa kuya, linakaw-lakaw ako pabalik mga BP, tayo mo kalabaan. Pinagalan ka pati, kang structural, kang arong mo. Saka baga. Dahil man gipagkaiba kang dati mo, buda ngunyan. O, abe, paano ka mag-ibo kang structural na yun? Kay tupay na yung... Aloy na. Yeah, tama. O, duman ako nalibo. Kaya minatras, yan na, agmang yan. Sige nindang kaapot kang agma. Isos Mareo, pag malaw ka, puto ka kung membro ka. Oo. O, kung bako man ang pangaral sa'yo mo, i-check ka dyan. Nako, nanggad. O, paano kita ka maka-question? Yes. Bakit mo na lang tabi kay... Okay. Angel, yan? Ang chairman ngunyan si Kuan si Sir na Bordeos. Basta tamay number ako sa iya, balong ko siya nga pon gyari. Ta gusto kong i-simplify ang pagka-transfer kang pangaran, although this is my personal concern. Pero naara mo, dakol ang mga tawong nadidipisilan ka yan. Tama, Bibi. Oo. Dapat man talaga, pasimplon sa naninda, ang bottom line baga ka, ano ang diferensya kang pasimple tapos padipisilan mo? Ata na nga. Ilingwa, sa Water District, nagpa-transfer ako kang pangaran. Hinagadan sa nako, certification, endorsement letter, hali duman sa tao na dating nakapangaran. Yun na. Dahil, aram mo na taas, Oo. may address ito. Oo. Yun lang ko ta, ang gibunin daw na sabihin ta ng certification na ali sa barangay na ikalityo mong taga dyan ka. Oh. Correct. Baka lamang may nagdadago ko niya na board of director. To karonin da yan. Dapat nga ni BP, kulang pa baga board of director. Law na. Hindi man nga kwalifikado. Tadi man ako nagka-transfer. Ayun da. Sige, salamat. Malibog ang payota na. Paano ka makakandidatong board? Di man ko nagka-transfer, Migo. Ako kan, not qualified. Disqualified ka. Okay, sige Migo. Salamat. Sa kabaga. Ano mo man yan? Nagdadangog ka Ata na. DCGB. Always number 1, always at your Baka tabi Sir Bordeos, chairman kon akan Aleco board madalam po nindo na simplify sana pag ma-transfer ka. Bako na kung dakulon ang pigagad. Daraplusong kang kakakwan, daraplusong katabi kikakaasikaso. Ay ko na bagatin linabos ito. Ay. Ako ang inot pa. kaiba si Henry, Dakulon. ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya ang mga tugang, Jimmy na salita sa dagdag na report. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. May problema man talaga ang Piodoran Port. Puon ka na raot so sarong rampa. Durante kan bagyo ka nakaaging taon, bring ka so sarong pigdudungan. Yeah. So dating duwa, saro na sanaan rampa, natada. Dati, susog sa schedule, madali on loading, in-unloading kay barko, biyaheng Piodoran Masbate. Alagad kan initamaan kan bagyo, magin sa mga trucks, nasa luwas na inikan kudal, kan PPA, alanganin na duman sa laog, taraot nga ni susarong rampa, paano pan pagmanay obrada, kung periodo na duman sa laog. Sa ngunyan, ang sistema, halimbawa, may barkong madoong hali sa Masbate, ma-unload. Na supposed to be, pagka-unload, pwede nang kumarga kan mga kargamento, mga trucks, mga pasayros. Ang sistema, mahali naman ito na naka-unload na, so nakapila naman na loading, iyon naman ang priority. Mahalat naman ang saro, duman sa tahaw kan dagat. Sa saro sa nangani ang rampa. Di sa madaling sabi, nahahaloy ang proseso kan loading in unloading digdi. Sa ngunyan, dahilan sa sitwasyon na ini, an hapot, si Isay an makakapag paabot kay ni
sa DOTR dahil ang tadaiman ki opisina digdi ang Department of Transportation and ayoan makakapairahay kay ni. O ano ang problema? Yan ang problema kung paano ini an posible na makatabang kay ni mga ilihidong opisyal laro kan congressman si RDC chairman siguro. Oo. Tasagkod na dahil ini nairahay, grabe ang problema sa Piodoran kan mga biyaheros, pasahero going Piodoran to Masbate, Bisibi. Ano nga na, Jim, ang kausa kang pagkarot kang rampa? Baka ang rampa dyan duwa? Saro na sa nanganit. Tanarin akong Ang sarong rampa, pigduduungan kan nag-unload, di ba? So nag-abot. Ang sarong rampa, naka-standby duman, sumahali. Bako? Supposed to be. Tangani na, pinguragon bagang mga truck sini na nagkailing ko na going to Masbate. Dapat gayod, ang rampa dyan, duwa talaga, tangani na, din nahaloy, araw ka no, tama sabi mo, pagka sa karga kan saro, mako yan, matahaw mo na, sa saro naman, Susaro, unloading. unloading, kabaga, din nahaloy, Pagkatapos maka-unload, mahali naman siya. Taso nasa tao, iyon naman ang marani sa rampa, tama loading. oh, pirang oras yan, ang pirang oras? ang oras kang estimate kan pag-load buda pag-unload. Hali, di ba nang pining hidalion mo ta? Pigbabalan si bag ang kanso kwan dyan sa loob kang barko. Ala, uy, kung nung Dulo oras kung truck yan. yan, kung mga andardara mo mga auto, pigbabalan si yan eh. Correct. Di ba? Kung anong oras yan dyan na pag-loading o unloading, iyo man ang oras na paghalatkan sa rong barko, duman sa tahaw. Sa kabaga. Dakulaw na problema, Oo. di siya makakapaabot kay ni sa DOTR. Yes, o karing baka lamang to may makaurong kitang taga PPA ta i-sound off ta na iyan na concerns na iyan pero mas maragod kay ni naigwa ki tao na konektado sa Kongreso. Correct. Ta siyempre kay po niyan Jimmy Kipundo ano, itong na-route, di pwedeng i-repair ito? Pwede repair, pero kay Pundo, paano ang pag-repair may kung kunain man Pundo? Di ko ang pigasabay sa budget kan PPA ninda kada taon. Ano? Yan ang dito Yan ang ihaputa. Yan ang ihaputa pag may nakaurong itong taga Philippine Ports Authority. Ha? So dapat, di ba, ngunyan baga na mga last quarter na ini, third quarter, October baga, nagigibo na kan budget sa yan na GAA, General Appropriations Act. May mga proposal na dyan, ang mga regional director, nag-submit ka yung ki-budget, di ba? Dapat may sabay, nitapiktado sa mga estudyante, sa mga trabaho. Dahil naman nasususog sa oras na biyahe. Correct. Nasaro na sa nangani ang rampa. O napot sisay ang makakapaabot kay ni. Magabato ng hapot mananggad. Ade. Ito mo do tabi sa ko so number ni Congressman Salceda tabi Jim. May number ka pa kay kong. Naapudan ko siya eh. Kaya lang nawara sar ko bang cellphone na raot kaya nagkawara sa mga nakakontak sa ko. Ha? Dahil man akong number. Naapudan ko siya nagsimbag sa kuya si Congressman. Iyo. Oh, pag na-timingan ko digdi. Sabi sa ko ikaman sa ngayang pigisimbag ko kaya. Yung sinuwan niya tawi nara mo. Ata so number ko nga so cellphone kong saro na raot. Kang binunot ko sa SIM card, natada. So number gedo man sa cellphone, nakapunbok. Ora na talaga. Dahil maasikaso yun yung rampa. Taraot na sa cellphone. Pati sa cellphone raot. Latas sundag. Dahil pag-asa talaga ina Hanggang sa mga Dapat si Congressman makauron ta. Tabaka maisabay na sa budget for 2027. Iyo. Ayo. Congressman, singa ni Adrian Salceda, di ba? Kaya ni Kong, besa na. Tanapong ko ang number ni Kong ha. Ayun na. Yan ang mga problema. Magan kita kinumber. Ang apon kan Jimmy Ax Peter. Okay, sige. Okay. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat paring Jimmy. Jimmy, sa report ali dyan sa luwa. Yan ang pigasabi tay. Ano do yan mga ako na experience ako kaya pagkatanduanes. Perang best ako nagpagkatanduanes drag ang sakoy ng sasakyan. Nailing ko yan na kung ano kakaskas diyan sa Pierre Cantabaco.
an pagkuan an ano ini an pag unload budak pagload may system diyan. Kalibre na po. Kaya lang dahil ko aram sa ibang mga pier sa Matnog nakasakay naman ako diyan one time. Okay man. Ta ang rampa ninda Dracula ta para sa Draculang barko. Diyan lang sa Piodora na medyo busy na kay iyon may problema ta ang tama kan tubig diyan mga tugang na paghabagat ay nako makusuguno nun tabi kaya pag may bagyo an minarao tabi kan simentadong parte kang rampa kang ano ini kang pier mismong sa tubig dagat. Alarmario nasa linya Padingal. Good morning Padi. Morning, tabi Padi. Tiwala paman giraray si Mayor Siam Ismail na marisolberan kan Aleco ang problema sa supply kan kuryente digdi sa Legazpi City. Yan ang pahayag kan alkalde may relasyon sa isyu na ang Aleco dahil pa naayos ang supply kan kuryente lalo na digdi sa Legazpi City na pirming reklamo kan mga taga southern and northern areas and maski digdi sa sentro ang aktibo pang pag-brownout kan sarong aldaw day mabilang na puro palso kan supply kan kuryente na eksperyensya lalo digdi sa southern part kan Legazpi. Alagad sa pahayag kan alkalde parte man ang Legazpi kan planong total rehabilitation kan Aleco dahil igwaman ki planong bugtakanin na substation sa Bunker 1 area although na nakapakal daw nin daga o nakakuha nin lote sa parte na gani Malnod kaya sabi kan alkalde ng ngaranan ining Bunker 1 Malnod substation. Pero pigalat pa ang aksyon kayan kan Aleco dahil may expected pang budget alis sa gobyerno nasyonal sa tabang manian kan Bicol na i-implementaran ninda phase 2. Sabi nga ni pigalat pa para at least sa haluyo ng pangaturugan kan Legazpi na maayos ang kuryente ini marisolberan. Sabi ni Mayor Siam Ismail tawan tapaman nin tsansa na Aleco na marisolberan ang agrangay kan mga konsumidores. Yan pa rin informasyon pa live digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Hali dyan sa luwan. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy mga tugang ang mga balita. Actually, ang mga rehabilitations marayan good news yan sa tuya gabos ano. Kaya lang siyempre depon mga tugang mahidali, no? Then mahidali kingaya sarong simana o kung ano, bulan pong piga-abutan para matapos yan. Pero pag natapos yan, mga tugang, magkakaigwa kita dyan ki marhay na kaginhawaan tabi sa satuyang palibot. DCGB, Baretang Bareta. Nasa linyaman mga tugang si Karen Ala, 8:25 oras po sa Pilipinas. Karen, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Nagbubutwa na naman ngun yan ang kaputan kan mga residentes sa barangay Kiwalo, Daraga Albay. Kung ano na ang plano kan DPWH sa nakatiwangwang na sa nang patinampo sa nasabing barangay na nagtatao na perwisyo sa mga nag-aalaging bihikulo asin mga persona. Iyan matapos na mga puda na ang sarong residente kan barangay sa DCGB News. Kung ano na ang estado pa sa gari, dinayaan na sana asin lubak-lubak ng tinampong ini sa Kiwalo na sinabing papasiring sa may farm place, sa may Gabawan Daraga. Ngunyan di Henry, pinag-follow up muna niya to ini sa DPWH Region 5. Ilang iyong mas makurukaskas na minasimbag sa to sa mga siring na concern. Asin sinabi ni Sir Justin Dayandante, ang tagapagtaramkan na sabing ahensya, pinag-verify na under LGU ang nasabing tinampong. O sa madaling sabi, municipal road ini. Halagat ipinaliwanag na last year 2025. Kan kuta na BPN i-implementar na ini kan DPWH District Engineering ang pagkonkreto kan tinampong ini sa may Kiwalo Daraga. Halagad sa kaparehong taon, matatandaan iyuman sa pagpurutukan asin pagkabululgar kan mga anomalya sa mga ghost asin flood control project. Sagkod na pinafreeze mo na ni DPWH Secretary Vince Dizon sa mga pagpaluwas ki pondo sa mga proyekto. Ngunyan, ang nangyari tabi Henry,
sinabing saro na lugod ini sa mga proyektong day na naluwasan ki pondo, kaya day na nakapagpadagos. Mantang nako atanan inisyal na paliwanag sa agrangay kan mga tawo sa maya Tiwalo. Tinagalat man niya tungunyan ang simbag kan DPWH 2nd District Engineering kung ano ang magiging sunod ng plano ka ini. Lalo't halos depende day nagbabaraguan agrangay kan mga tawong minaaragi na kada may mga motor, may mga magkakadiliskwido na, may mga aralog-alog na, asin minakurulog na ang lawas. Dahil nga iyan sa lubak-lubak, asin minaluho ng estado kan agihan, lalo na pag minauran. Kaya Anong mapaligitan- status tabi? Yan baga, pagreklamo na sa to digdi. Ano yan? Ano yan? Job yan para i-repair o talagang ano yan? Ano ini o anong sabihan ko nga ni? Diyos ang i-repair o talagang binayaan mismo kan mga trabahador? Sorry, bako binayaan. Deki programa para dyan. Actually, depende. Sabi sa DPWH Region, may nakaprograma na proyekto ang DPWH 2nd District Digdi. Ngunyan, dahil nga ni kan 2025, i-implementar na ko ta ini, iyo naman so pagputok kan kontrobersiya sa flood control. Sagpod na pinapundo ni DPWH Secretary Dizon so pagparaluwas ki mga proyekto sa mga pondo ki proyekto, day na inibipende na padagos, day na naluwasan ki pondo, kaya ang nangyari, nakatinggana, sagpod mo niyan. Hain na sukuan, hain na supundo. Ayan ang apot mo niyan, Henry, sa DPWH 2nd District. Kasulamenting sindaan makakapagsimbag ka ini sa iyo na implementing agency. Okay. Anong gibon takaan para masimbag ninda? Ma-follow up kita, siyempre. Very good. Dapat haputon ta sinda iyo. Aha. Tangani masabutan. Kung rin magigibo, kung hain na sa pundo, napasayin sa pundo kayan. Yes, sabi ni Henry. Okay? Abo. Ano rin kung maasahan yan? Ngunyan, papaduman na kita. Sige daw. Igwa kang 30 minutos para mag-follow up kan, ha? Diba, tupromisa ngunyan na programa mo, mga atsanapon. Okay, magaya. sige. Okay? Follow up tayan. Karen Ala, this is the news. Salamat Karen sa report. Halipod dyan sa... Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sandali lang mga pag-iribat. Pigapudan ko si Miss Doreen Abilinde. De kaya ako nasisimbag pag-apudan ko si Doreen. Busy ini. Si Joshua ang kuwang kay ni, nakakauron kay ni Kimakas kasi. Gusto tanga po. Sabi ni Nicole, si Nicole baga? Si Nicole? Sa baga kay databi, medyo visible, may ibugan abo. Nailing mo na. Si Nicole talaga, tatamaan kay abo tolos. Nicole, marinig de. Nicole, halig, alam aranig de. Dibili ka, i-describe mo sa abo. Taday kita kawan. Si Ma'am Grace na bunaobra, bunaobra, nag-chat, sabi ni Ma'am Grace, grabe po ashful digdi samo sa San Jose Malilipot. Kumusta naman sa Indo? May ibig, sir. Takawi. Istoryahan daw, ano nga? Ano? Sige. Ano nangyari? Kumusta na buduman? Pag wala mo, sir, sa iyo, tagiste. Pero, ashfall na palan. Tapos si jowa ko. From barangay Ninda to barangay, mga, 5 minutes. Ay, less than 5 minutes na biyahe. Pero napano na siya kiabo pag iyo? abot sa mo. Taga sa... Bakakay! Gura no kay bugat na bo. So, nahiling mo talaga, sir. Nahiling mo talaga sa kuwan, ano? Kaya sa mga nagpuon? around 7:30 kaninang morning or early Kaya girl. daw, may nag-chat man hanggang sa ko, si Ma'am Grace, Bunaobra, Buda, so caller, taga Subago, hanggang hindi, Bongga, sir.
Kaya, Bongga? Bongga. Hindi bongga? Bongga Santo Domingo, sir. Ano? Bongga Santo Domingo. Di man tabi ki Bongga Santo Domingo. Ay, Bongga to Santo Domingo. Yan. Iyo. Aling Bongga to Santo Domingo. Yes. Buda sa may parting hindi and kataraning na barangay. Opo. So ano, may kumusta ang epekto? Nahiling, visible sa tao? Yes, madali. Sabi mo visible sa chat mo eh. Opo, sir. Ano siya kasi, kung ikumpara mo siya, sir, sa past na duwang ashfall na nag-agi, ito, madalion siya maghibog. Oo. So, madalion siya, sir, makaputi ki, itom na bado. Mas makusugo niya na aga. Opo. I see. Yes. Ikat tinamaan ka? Medyo. Okay. Naremedyohan mo, nag-jacket ako tulos, nagmas. Oo. O sige. Hindi kayo nakakontak si Miss Doreen eh. Sige. Sige. Okay. Thank you, Nicole, ha? Sige, sir. Alright. Thank you so much. 8:33 oras po sa Pilipinas. Magbabalikan na po at makalipas lang po kayo ni. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyoan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor.
Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banwang Libon! Santiago de Libon, namumutan niya mong patron. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang Kidney Care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check. Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check. Expert teachers? Check. Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate, tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric,
McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, Easy maging bestie. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis,
Abot kaya ang presyo nung meet-shop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na. Sige, mga tukang, balik po kita sa programa. 8 minutes bago magabot ang alas 9 din pagkaaga. Di ko aram kung may habol tapang yan sa tuyang programa.
si Miss Doreen Abelende. Pero baka taon-taon makahoron tabi may kinama sitwasyon kan bulkan mayon. Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra, sabi kan text niya o chat niya sa tuya, rimating niya so tanong kong kamatis. So talagang medyo dakol talaga mga tugang ang kwan. Buminagsak na abo diyan po sa may parting iyan mga tugang kan kwan sa may parting iyan mga tugang kan kan Bakakay Albay dahilan sa kasubagong mga 7:30 may may notification mga tugang so may notification baga so NDRMC na nagkakaigwada tabi ki mga rockfall events, buda ashfall, lalo na po dyan sa may partikan Bakakay Albay. Okay? O di sige, ingat-ingat lang kamo ha, tabi sa mga taga Bakakay, lalo na po sa kapalibot kan mayong volcano. Sabi ni Jonah Bernal Barcelo, mag-ingat tabi sa ashfall, mag-face mask, o dahil na muna magluwas kung dahil man kaipuhan, Bakakay. Jay Balisoro, good morning tabi. Jaja Borhal, may ashful now sa Bakakay. Eli Balderrama, maski digdi sa mo sa isla kan barangay binisitahan Bakakay Albay nag-ambon kay abo. Elizabeth Ragana, sige po ang tanog kan bukid. Iyo talaga ha, sabigapon sa tuya kasubago. May nadadangog mga tugang na rumbling sounds. Marciel Operio Tabi, good morning, pabati kay Atos Marchan, birthday po today from Ginubatan, Sabanao, Ginubatan, Albay. Sige po, welcome Tabi, salamato na maray sa ibong padagos na pagtutok didi po mga tugang sa indong programa sa anhapot sa DCGB Radio. So may mga travel dyan ha. Ingat-ingat po kamo gabos, may mga birthday ngunyan. Happy birthday na lang po sa Saindong Gabos na nag-antabay didi po sa Saindong programa. Okay, 5 minutes na lang bago magabot ang alas 9 Naglinog? Naglinog oh, di ba? Nagyugyug ah. Oh. O naghiro sa microphone, tama naglinog eh. Gari maluya man sa naini, mga, di ba? Naglinog oh. Okay na, tapos na. Tapos na no? Tapos na. Hello Migo. Matian din dyan sa Ligaw Sulinog? Oh, yung ani eh. Dyan sa may area nindo? Yeah, lipas sa Ligaw City. Oo. Siguro mga 1 or 2 ini, Migo. Oo. Yeah. Namatian mo pala sa Ligaw? Okay. Sige. Thank you, Migo. Alright, yun. Namatian sa Ligaw, Sulinog, si Al, na Verno nag-text man. So mga texter, kumusta? Namatian po nindo? Good morning kay ito na-videohan ni tama. Na-videohan ni Madam Babes. Nati Babes, na Rancilio, naghiro oso sa iyang magayon na chandelier. Uyug-uyugon mo yan. Oh, tama. Naka-record pa sa... The best ka, Ate Babes, ha? Nag-antabay ka pala sa tuyang programa. Videohan niya, so... magayon nung pati ang chandelier ni Ate Babes. Iyumigo, naglinog pa lang. Yan. Good morning, Tabi Engineer. Amigo, Glenn Riolo. Maray na agad, Tabi, amigo. Naglinog. Saan ka, Tabi, amigo? Nasa yaong ka sa Legazpi, sigurado ako. Tama, amigo. Sure ako nasa Legazpi ka eh. Sa kunya ang Singapore, dahil mati ang linog. Di ba? Oh. Tabi, naglinog. Hello? Hello po. Yeah, good morning. Good morning. Po. Habang nagtatarang kang naglilinog, yaw nakulig sa TV, namamatuwa mo na, naglilinog mo na agad na diit. Saan ka tabi? Sa TV. Tiwi? Oh, see?
Namatian yan sa TV. Naglinog na yan. Ang mamatik man yung manang deep man sa naan. Iyo. May duda akong digdan sa may, kung saan naman digdan sa Albay, haran niya sa Albay. Ay, haran nila ini sa... Oo. Ilingan daw tabi pa ding Marco may statement ng Feebox tabi tulo. Sige, thank you. Thank you. Alright. Yan. No, sa TV, namatian man mga tugang sa TV. Madali lang ta. Sabi kan texter ta, namati po digdi sa Santo Domingo ang linog. O, Santo Domingo, naglinog po digdi sa Ginubatan. O, yan ha. Makusog ang linog sa Ginubatan. O, si, naglinog, deko mati, pero nag-shake so electric fan. Maluya kinamadali lang sa Ginubatan area. Sir, sa Santo Domingo po ini, naglinog man digdi, namatian mi. Nalula-lula nga na ako, sa totoo lang nalula-lula ako. Okay? O di sige, thank you amigo, Glenn, mabuhay. Nalula-lula nga na ako. Ate Rose, good morning. Si Ate Rose ng Rimate, Rose Olarte. Yan, sa kuyang mga inspirasyon hanggang ngunyan sa media. Ma'am Rose, ang linog, ang epicentro, earthquake magnitude 4.5, tabi sa, sandali lang ang magnitude na 4.5, yaon tabi sa, sandali, 54 kilometers from Aroroy, Masbate. Nasa Aroroy, Masbate, nasa dagat nasa dagat kan Masbate. Aroroy. Yan. Thank you tabi Ma'am Rose 54 kilometers from Aroroy, Masbate. Estimated magnitude 4.5 earthquake. Thank you Ma'am Rose Olarte. Sir, naglinog po, sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Iyo po Ma'am Grace na mati ang tagabo. Sabi ni Primo, ni Pading Ilor de Avion, mati medigdi sa pilar tabi padi ang linog. Hanggang sa pilar. Tayaon sa may Masbate, so pinadala sa ko na information ni Ma'am Rose Olarte, mga tugang kang Rimate. Hello? Hello? Sain po an madam? Sain? San Jose Malilipot. Namati manindo dyan. Yun Sige madam, salamat ha. Opo, thank you. Yan Pero ang kaya pala naman sa Ligaw na mati anta, yan po sa may partikan Bakakay, sa may Masbate area. Okay? O di ba Mapaaram na muna kita oras di peligro na naman. Mga tugang, kuha na muna kita, we need to, magpaaram na po kita. Iba naman ang kwanta, iba naman ang konsentrasyon ta. Pagtapos sa microphone, iba naman ang sa tuyang direksyon. Mga tugang kan sa tuyang trabaho mo niya na pagkaaga. Salamat kan sa inong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Kung bakit daw po medyo malate ako, ilingon ko lang May impeachment ko niyan, Paringmar. May impeachment ko niyan na, di ba? Lunes, Martes, Miyerkules. Wala ngayon? Walang schedule ngayon na Monday? Wala. Baka, bago na ako, Lunes, Martes, Miyerkules lang. Walang schedule ngayon sa impeachment. Pero, baka, alas 3, medyo malate ako. May meeting kaya akong 1:30 sa Ibalong Executive Committee sa Sangguniang Palunsod. Pero inguhan ko tabi na makaabot on time, mga tugang sa programa, may meeting po kita sa Ibalong Festival. Alright? Salamat, goodbye. Di pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mabuhay. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your